Makkeda pangulutta Nabi Musa, "Magaki?" Nakkeda, "Anu, surona Puang Allah Ta'ala, engka gaji kasi lala tu nawadi kasi meningka-ningka katongakku." Kada, "Mapa ko je?" Sai, "Cau lada na mapadi." Cau tong tu peto kasi asi pa cau tau. Kada, "Mapa?" Sai, "Ada tu je sidapikang." Jadi apa pakkattamu lo mai? Kada, "Melo ka kasi katollo doangengnga, nasaba idu surona Puang Allah Ta'ala, makbul, ijabah doata pole Puang Allah Ta'ala, pasti natarima." Kada Nabi Musa, "Ajana, makanjani tokku tongammu itu, yang penting musompe Puang Allah Ta'ala." Apa massumpajammu to tu, mana Nabi Musa? De' mina pada sumpajatta, hanya dua rakaat. De' mina roko, de' nassuju. Idi mani Muhammad, apa engka roko, engka suju. Iya. Kada iyana tu makanya sai de' Musa cau lada na kasi, de' nakulle mapeddi. Ilorang banna ka. Sitaunna ka melo doangang, sitaunna ka sogi. Kupurani iyaro pale sogi ku sitaungnge, kasi-asi ka pe mai, ko parallu mate tona karia. Yang penting purana sogi. Mapa Musa dippa. Memuki kuaro di. Kar sitaunna pompa sogi apa mate na ko pura, kadang, aja ko pattaru-tarusani. Iya. Ternyata didoakan oleh Musa alaihissalam, Rasulullah. Ternyata Bapak Ibu sekalian, ternyata sogi tongangi. Sogi. Pole mega waramparanna, pole makanja jamanna, pole mega nasselena Bapak Ibu sekalian. Tapi ternyata gannani sitaung. Nah, makkeda Nabi Musa alaihissalam, "Ih, mape piaro tau na, de'pa napaja kasi-asi, de'pa napaja sogi. Na gannani sitaungngi. Na jancina sitaungngi sogi, selesai itu miskin. Ko parallu mate tuli. Na tuo mupi roi, sogi mupi." Bah, selang Nabi Musa, kadai. Pasti engka napigau tau iye, mapa nengka kuaro. Nalattuni wattu janciwe. Nolli Nabi Musa, iyaro to mallabene. Kadai melo ka podakko. Makkeda ro wattu muangkalu bollai, mungarra muaro. Kada iya Puang, ku ngarrasa. Makkeda sitaummi asogigakku pura kasi-asi na. Nakkeda engka tu labbi sitaung mapede mung kasi-asi. Malempe mupi murung. Nakkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala. Iya nerengnga dalle Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Matanre mua? Masaga ka bombo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukrulillah wa sallu ala Rasulillah. Amma ba'd, ayyuhal muslimina wal muslimat, jamaah tazkiratul tasbih yang insyaallah sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim walhamdulillahi rabbil alamin. Sining tomatoa malebbiku maneng engka hadir yang insyaallah sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus kepada alena tim safari yang insyaallah yang membersamai kita pada malam ini, yang insyaallah juga akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, karena saya waktu masuk sholat Isya lewat 18 menit, berarti cinampa mi tau maccerama, insyaallah. Tapi namo tu cinampa, iya ku mapasse-passe mui. Iye. Apa iya ku iya maccerama tu maro mapasse-passe. Biasa napudattoi kade, mapasse-passe bateta, Ustaz. Akkakko memang tia, tania tu lada tapi mapasse. Iye. Makkokkoe kita dalam musim apoleon. Nasengnge to accata makkadae makkokkoe mammula wettu cakke. Nasaba iyaro mata essoe assoro-soroi pole ri linoe. Mabela-bela mata essoe pole ri linoe. Jadi macakke-cakke tu keadaangnge makkokkoe. Tuli melo mallung, tuli melo asabbosi. Apa sebelumnya itu liwa pallae. Nasaba iyaro mata essoe sibawa linoe micawe memangngi. Inappa tette 7 boe abba paga. Nah, sekarang passadiai fisikta, kesehatatta untuk menghadapi ini pancaroba, musim yang berubah menjadi dingin. Tapi namoni makkoro keadaannya, insya Allah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sebuah keyakinan, iman dan takwa yang kita miliki, de nasoso, de nakurang teppa'ta nennia pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi makko keadaanna negarata e, derse makkada maroca gi apa ga? Apa nangka te apa sippangngetto ri Jakarta? Gara-gara ijazah. Rema, pasti mare-maremana tauwe. Angkana tu tikka gara-gara iyamiro. Na de risseng ko da asli ga palsu ga. Mapa to je unte pappitangngi na paja to marema. Iya ku asli memangngi. Pappitangngi na purani. De apa mega to mewangngi. Kada kunne carana kunna de nawani pas ai. Akkuani to malasara tu. Na makkacakke kani to ri. Iya. Tapi mudah-mudahan iyaro remaero papole deceng maega daripada mompo fitnah-fitnae, sitanra-tanra tauwe. Makkada kua memang, kua memang. Laing sisalatta ri Palestina, te paja sitemba tauwe. Apa to nangka je pelino ko kuaye. Angka mewangngi atau kada ya apa angka newang. Ni. Angka situ mompo makkekkuae aliran baru he. Oh, ulama nasangngi alena. Oh, massoro babak to napakkada, "Aja mubantu Palestina, de nawedding bantu." Letto liranna he. Nah, iyaro masalahna Indonesia, apa degaga iyaro bidang ahli pengawas, pengawasan agama. Degaga memang khusus mawasi ero, kada keliru je iyaro ke degaga. Pak Menteri Agama de to najampangi. MUI de to gamang keputusan. Tersebar siri video YouTube, YouTube ni tabar situ kada, oh, waddi mo pale. Padahal tau bengkoka nyero. Tau degaga jamanna. Akka buat pasukang. Tikka pasti tu matu napakkada iye salah kaji pale. Kuami tu. Iye ne rasangnge lino. Al malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Na iya tu linoe ballo-ballo memammi. Ballo-ballo. Iya ko muncul ke tu ballo-ballo e. Na de musicoco dengan masolan itu. Apa engka istilah makkada orang bebas berpendapat. Iya. Napasang cocok kada. Ko de to napaddike, de to nasolangi ko. Ah, parangkade pole munri watu kasolang-solang. Nah, ini. Tapi amananna ro itulah cobaan yang ada di dunia ini. Apa iya batu nacappu paccobae, narekko lisuni pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkeda Puang Allah Ta'ala dalam surah Al-Munafikun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Akkeda Puang Allah Ta'ala, sininna tau matappa, tau mitau lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Aja lalo nassabaki nassaba waramparammu, nassaba keluargamu, benemu, lakkaimmu, anakmu, jabatammu, an dzikrillah, namuallupai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batena ro Puang Allah Ta'ala peringarangiki. Apa mega taupa, Bapak Ibu sekalian, wattunna de'pa nele dalle ri Puang Allah Ta'ala, de'pa gaga jabatan, de'gaga benena, de'gaga lakkainna, de'gaga anakna, makanja mase-masena lo Puang Allah Ta'ala. Marajing lo masigie, magala massumpajang, sekalina puri pabbene, makuttuni. Puri mallakkai, makuttuni. Wattunna mapaddi, makanja darinna ri Puang Allah Ta'ala. Iyako mega matu gagakku Puang, engka matu anukku, makanja batuku massumpajang. Appana iyeleng, dega, cakkalupa. Iya. Iya nakitoka Puang Allah Ta'ala. La tulhikum amwalukum, aja lalo mucakkalupa nasaba leko ramparang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalekko jabatan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? An zikrillah, gara-gara iyaro mallupai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, faulaika humul khasirun. Nigi-nigi to makkuaro, ni tau kuaro modele'na, gara-gara benena nallupai Puang Allah Ta'ala, gara-gara ana'na nasappa kaddalle nallupai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, faulaika humul khasirun. Iyanatu tau kaminang rogi, tau macilaka, tau de' nassaro, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapai? Iyatu benemu mupoji ladda. Iyatu lakkaimu mupoji ladda. Mupoji ladda waramparammu. De' mupahangi makkada musalai maneng matu iyatu. Musalai maneng matu tu benemu. Engka naga to ri Cora Timur iye mate he, napoji ladda benena. Tettanna mate, macce tu benena lo kaburue, matinro-tinro ria. Engka. Engka na. Nakkeda kupoji ladda ko je daeng. Ih, alliang kasi ulawang. Alliang anu pa kupoji ladda ko. Heh, tettanna mate. Engka na kalau mabbanniangi. Podang ko angka-angka. Heh. Mitau maneng mitu. Eh, mapa pijana mulame bapakmu ro? Monro mutakkuaro, mutak makka nataro. Saddingi ro orane. Orane. Heh. Iya na tu 47 le, tu 47, 47 de na massumpajang. Khasirun. Macilaka ko, rogi ko. Iya. Anak e matu bene tanggung jawab maneng, anak tatu matu, tapattuju, oh kasi, ide je kumila ko kita anakku pada anak tau metokka ko pada anak tau. Tapi de paguru massumpajang. Kita gara makkukue anak e. Iya natania HP. Mammula si motoro. Ai, de je gaga. Isuro matu massumpajang, makuttu, migala alasanna. Padahal biar tanggung jawab ata matu ro. De apa kada, oh, anu ko na, anu ko, aja anu, anu, naganti ladda anakna. Tappa kada macam ro massumpajang, kada unro gamai, majjallo mi kupodangi. Iya na, waduh, pupu aja kita massumpajang. Iya. Kenapa? Karena itu matu tanggung jawabna ri suro monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang kita bisa tertawa, silakan. Sekarang kita bisa berleha-leho, berengga-lenggo, silakan. Tapi siddi matu waktu kita akan menghadapi problem yang besar untuk menghadapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga tau tanna masessa kale. Makkokkoe, de'pa tamasessa kale, apa de'pa napitakki matu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenro matu assessa kaleangnge, aga naseng Puang Allah Ta'ala. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyakumul maut, fayaqula rabbi, fayaqula rabbi, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas salihin, wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, wallahu khabirum bima ta'malun." Iya patunatu namassakale tauwe, Bapak Ibu sekalian, kalau dunia ini akan kita tinggalkan. Iya tu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Allabo-labo ko ri wattu tuomu, ri madisimmu, iya ku engka agagammu, abbage-bageangngi, assidakka-dakkangngi, assumbang-sumbangangngi." Apa mapai? Muhadapini matu iyaro sakaratul maut. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyakum." Muhadapini matu sakaratul maut napitakko Puang Allah Ta'ala. Makkada coba na iya tu de mu megai mutabu 500 juta, mpatama masigie, 100 moja sabbu. Diapu apa iya tu pernah massumbang ko ramalangi. 10 tommi sabbu. Bate pabbilangi. Engka mo tu kangke aku pertama 10 sabbu. Iko si sabbu lalomi. Astaga. Mapa tana mo labo-laboang iya tu matu. Apa napitangngi tu matu Puang Allah Ta'ala iya ko madani tauwe. Biasa ki mita tau mada. Hah? Oh, Ibu? Biasa ko mita tau madang? Apa napigau ko madang tau? Apa rupanna? Ah, idi pa biasa ki mita tau madang to? Mari pelada ka tau mita madang apa? Waktu ku imang-imang ri Punnia, Iya nangka to madang yolli sika. Apa tangka to lima toli yolli ko ka to madang. Kada e pi mani kasiani mettalani rumah nasemi jappi-jappiangi wai. Iya to napura ku jappiang wai, nadapi tellungngesso mate si. Aka, mape nala pakkadangi pakkampong iyaro. Engka madang semi taladang ini nasi masessa-sessana de' pana mate. Ku jappiang si wai, mate si. Aka, de' nadapi mettomi tu wattunna. Aja sanang kada bahaya kui ma aja lalu mulilengi mate tu kepurai. Nadapi mettomi wattunna. Bismillah kitabah muajjala. Nadapi mettoni. Mapami pale ini jappi-jappiang, isaba-sabaki paddoang bara de' na masessa. Onro gaje mai, na wattummu tuo bate pe ipangngajaki ko. Ipangngajaki lami napau kare. Ya tu pi memi ada tunseng. Dalle tu matu ko madang itu masessa. Bayangkan itu, Pak. Karena di akhir hayat itu, Bapak Ibu sekalian, menghadapi sakaratul maut, napitang manengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang pernah kita lakukan di dunia ini? Engka maneng iyaro gambarae napitakki malaikae, Bapak Ibu sekalian, kada itani wattummu tuo ri lino. Nisseng maneng tau ri cora, kada to sogi ko. Oh, nisseng maneng to, motori pole nisseng to ko tau kada sogi anu. Tapi itu pasti dakkamu. Enroi. Ite tu gaga. Nappa manennang. Bae, ega pa ibi appalanna ko massidakka tauwe. Bah. Anu kumana biar pada tania nu apa cobannai umpassidakkangngi to nu anu mumaneng naiya appalanna lekko Puang Allah Taala. Engka miro ko cedde anummu, engka miro 10 sabbu rupiah. Apa yang mesti passidakka? Menyesal Bapak Ibu sekalian. Napitakko wettummu kada engka ro benemu, hei, silada ko pattuji. Dan memang kewajibanna tu oranewe harus napaballoi benena. Ibu. Nalellemo koro bapakna anu, cilla apa mai gencung? Ha? Nalellemo kiro? Podangngi. Kado Pak, kewajibanmu tu Pak, iyaro paballo-balloika kasi. Iya, mape namita pada makasih anu Pak, paballo-ballo tu, lettu baju baru, lang apa. Tapi ariana bolai paballoi. Iyapo ita sisa, iyallengnge maballo anu makanja, de' naribolana paballo alena, aribottingnge. Iyaro salana siro, keliru sinoro. Iya, ariko bolae paballoi alemu. Akkada mapi ye bapakna ye, anu wannissu, engka gare yenre minung kopi. Bais. Alummi tu bina, bae. Makanja mitu pabbaluna. Bais. Sinna mitu pe silanya-lanyana kuanni. Miga ada alasanna. Laona sappattuju kaliunna, laona samite benena, laona serunna. Ai, iyaro pe nita makko maumpa ero ca anninna ro. Cillana, umpa parasa cillana. Iyaro pe nita lerro. Iyako iyaro napoji lakkaitta lolennoro minung-minung kopi, pappada to iyaro bolata kamarata iyaro modele'na onronna minung kopi. Iyako engka ballo-ballona lampu-lampunna, paballo-ballo toi iyaro kamarata ro. Nappa toki, "Selamat datang cintaku." Iya. Nappa umpaki tu canna iya anummu, he. Umpaki tu annimmu. Iyako mampe gencuna, umpaki tu gencummu. Nappa umpoda lakkaimu kada, "Bang, mau hitam atau putih, Bang?" Iya, iya kiro napi pakko to iro, tanna maradda ri bolae. De' apo? Napi je mujampangi maneng? Napi je ko sope bajukku? Napi je ko mabbauka? Ih, beh, iya tu palari lekkaimmu tu. Apa mau tello celeo calemu? Nah, ini perlu diperhatikan. Masa sekali gitu matu Bapak sekalian. Wattunna ipitang manenni ro amala'na tauwe pada sakaratul maut, decenna, kanja'na, apa napodangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cappu wettu. Cinampa Pak Usadi. Itu rupa de' sadingat tu sange wattu. Apa napau, Pak? Fayaqula rabbi, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Kade Puang, oh kasi Puang, fayaqula rabbi, fayaqula rabbi Puang, aja pakasi jolo mala nyawaku Puang. Iya tu to madangngi, Pak. Napodangngi Puang Allah Ta'ala, kada aja pukasi madolo nyawaku, melo upakatuo, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Aja pukasi jolo kasi mala nyawaku, Puang. Melo mupakatuo cinampa mua. Nappaka melo massidakkangi waramparakku. Nappaka melo bantu-bantu kasi anureku, saudaraku kasi engka kasi-asi, nappaka melo melengi pangalli-ngalli bobo anureku. Nappi massessa kale. Fayaqula rabbi. Aja pa jolo kasi pa, cinampa mua. Nappaka massidakkangi ega pa doi guru bangnge tu. Nappa doi patama masigie. De apa? Kada bene de tia kusse tu apa? Akkada mega doi naribang. Weh, mega tong sape doi naribang, tapi de kusse kada apa carane bukka. Apa de namana mimmissengngi. Apa, apa? Patamang asiga masigie, patamang sumbangian, sumbangian. Na de na tu mulle mboe. We matamu batta barebe-rebe. Iya. Nappaka melo lo masigie kasi we. Makuttu ka massumbang, makuttu tu na lo masigi apa na pegu poleang. Ya apa tu kong kamu sumbang attang, kami pole matu amal jariah. Ko de tadapi lo masigi arina ki bolata, olli ana-anata, beneta berjamaah ri bolata, ko de tadapi lo masigi. Aja dini marajing lo masigie, nappa beneta de namassumpajang monri. Nappa mangaji radio angkana ki ri masigi beneta, yapa namassumpajang mi pittami sae. Iya. Angkana tadi yapa napaja pesse apena. Naudzubillahi min dzalik. Akan menyesal Bapak Ibu sekalian. Napodangi Puang Allah Ta'ala, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Aja pajolo kasi mala nyawaku, Puang. Nappaka melo massumpajang dua rakaat mua sumpajang sunnah. Qabliyah, ba'diyah. Meloka massumpajang tahajud tangnga bennie, mawitiri, nappaka melo madduha, nappa manengngi, nappa manengngi, nappa manenni. Apa naseng Puang Allah Ta'ala? De nagaga. Fa iza jaa ajalu. De nagaga, nadapi na jalammu. Harus nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa, apa? Nappa manengngi massidakka, de nagaga. Massessa kale gitu matu, Bapak Ibu sekalian. Dalam keadaan seperti itu. Makanya engka umma'na Nabi Musa alaihissalam. Iyaro umma'na Nabi Musa suami istri. Siallabeneang. Attudang-tudang ro sipaddaga-daga benena lakkainna, kadai, "Mbo, daeng," kada, "Mape ndi," kadai. "Mangi nakusaddi kasi-asi." Kadai, "Iya tong tasadding itu ndi. Tong iya tu ndi masih tu cau tong nakusaddi kasi-asi, na dia tong je paddie." Jadi, mapi ko tolo mangolo ri pangulutta Nabi Musa. Kada api pudangngi. Ipudangngi kada, surona Puang Allah Ta'ala. Illo doangakki bara, pada tokki tauwe kasi. Engka yalli, mele yalli engka sidoi. Iya, mettori ko sogi-sogi ki rekeng. Nah, attama kalanna benena. Kada cocokni. Tallo tu pi pangulutta Nabi Musa bara nillo doangakki to sogi. Nah. Lattu ri pangulutta Nabi Musa. Makkeda pangulutta Nabi Musa, "Magaki?" Nakkeda anu, surona Puang Allah Ta'ala. Engka gaji kasi lala tu nawadi kasi meningka-ningka katongakku. Kada mapa ko jer sai. Cau lada na mapadi. Cau tong tu peto kasi-asi pacau tau. Kada mapa? Sai. Ada tu wajan sidapikang. Jadi apa pakkattamu lo mai? Kada melo ka kasi katollo doangengnga nasaba idu surona Puang Allah Ta'ala makbul ijabah doata pole Puang Allah Ta'ala pasti natarima. Kada Nabi Musa aja na. Makanjani tokku tongammu yatu. Yang penting musompe Puang Allah Ta'ala. Apa massumpajammu to tu mana Nabi Musa? De' mina pada sumpajatta, hanya dua rakaat. De' mina roko de' nassuju. Idi mani Muhammad apa engka roko engka suju. Iya. Kada iyana tu makanya sai de' Musa cau lada na kasi. De' nakulle mapeddi. Ilorang abanna ka. Sitaunna, sitaunna, sitaunna ka mulo doangang, sitaunna ka sogi. Kupurani iyaro pale sogi ku sitangngi, kasi-asi ka pe mai, ko parallu mate tona karia. Yang penting purana sogi. Mapa Musa dippa. Memuki kuaro di. Kasi taunna pompa sogi apa mate ko pura kadang, aja aku apa taru-taru sani. Iya. Ternyata didoakan oleh Musa alaihissalam, Rasulullah. Ternyata Bapak Ibu sekalian, ternyata sogi tongangi. Sogi. Pole mega waramparanna, pole makanja jamanna, pole mega naselena Bapak Ibu sekalian. Tapi ternyata gannani sitaung. Nah, makkeda Nabi Musa alaihissalam, "Mape pi iyaro tau na de'pa napaja kasiasi, de'pa napaja sogi. Na gannani sitaungngi. Na jancina sitaung mi sogi, selesai tu miskin, ko parallu mate toni. Na tuo mupi roi, sogi mupi." Bah, selang Nabi Musa, kadai. Pasti engka napigau tau iye. Mapa nengka kuaro? Nalattuni wattu janciwe. Naolli Nabi Musa, iyaro to mallabene. Kadai melo ka podakko. Makkeda ero wettu muangka lo bollai, mungarra muaro. Kada iya pu aku ngarrasa, makkeda sitaummi asogigakku pura kasiasi na. Nakan katu labbi sitaung mapede mung kasiasi. Malempe mupi murung. Nakkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala. Iya nerengnga dalle Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Paccappurenni. Baru tette serani labbinna ro. Isae. Hah? 21 pale, Ustaz. De' babajang? Itambai tu. Oi. Igasi. Iya. Makkada mapai, mape pede pamu mate. Mape de pamu kasiasi. Na iya tu pura kulo doang, laba manani, lenna manani. Makkada ternyata iyaro Musa, nelengnga dalle Puang Allah Ta'ala. De kucakkalupa. Engka tajole darre ri Puang Allah Ta'ala cakkalupa maneng. Naseng alena porre, naseng alena heba, naseng alena jago, kada alena maneng poleang iyaro dalle, nasaba agalakanna amaccangenna. De, yapo iya nelengnga dalle Puang Allah Ta'ala. Setiap engka dalle nelengnga Puang Allah Ta'ala, kubage-bageang lao ri tu peddi. Saya kasih kepada orang miskin, orang yang tidak mampu, keluarga saya yang tidak mampu, saya kasih. Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskin wa ibnas sabil wa la tubadzir tabdzira. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Wa berengngi iyaro orang parakku engkae nelengnga Puang Allah Ta'ala. Kulengngi to peddi'e, termasuk keluargaku, iyaro mapeddi'e, iyaro kubage-bageang maneng. Ternyata iyaro to pura keleng aga-aga waramparangnge, semua berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nila doa maneng ri Puang Allah Ta'ala kada, "Eh Puang, elengngi umur malampe, asagena-genangan, namakanja atuonganna, namalabo ri padanna rupa tau." Ternyata natarima Puang Allah Ta'ala. Coba gare, Pak. Ternyata salah satu barakka'na hikmana iyatu kumarepe to massidakka makacoi tauwe, nerengngi Puang Allah Ta'ala umuru malampe adisingeng, termasuk tattambai waramparatta iyaro bage-bageang. Tacoba. Iyako masussa-sussa tasaddi akkalengrongatta, bate peji makkareso, bate peji massappa, puraki massangking, passui sakkana, de nadapi passakkareng, passui passidakkana. Mabbalu-baluki engka tabalu, tapassumi ko 10 sabbu taruntu, tapassumi 250 rupiah. Bah, engka upaga biasa 250 rupiah, Ustaz. De nagaga. Kupodaggaku kada 25 sabbu, kada mega laddai. Sisabbu rupiah 250 rupiah. Ye ko 100 sabbu, passui dua sabbu 500. Kuaro. Iya kan kua? Passui cedde mua. Ni tau yaleng, cari dah dulu kerabat, wa ati dzal qurba, sappai jolo maradimmu. Keluargamu. Engka tu nuremu he massikola ri pesantrengnge. Elengngi ero. Aja mukeda, jampangi maneng. Tessuro tomatoanna lo botol mairo. Cappu maneng gagaganna. Aja mita iyaro. Cilakanna toro tomatoanna pala botol laing. Cappu nabalu galunna, nabalu darana. Kasiasini anurena. Aja mi tekkuannaro. Idi nanelellana Puang Allah Ta'ala. Akkada iko no tu konroi taro waramparang untuk bantu anuremu. Kuairo. Iya. Patujuni aro. Passikola pesantren misal, iya naro bantu-bantu. Apa engka toji tu tau maradinna mega kasiasi. We, toleng lo najeppu. Engka sikamponna mannassa ka sikampong topako. Mari topako. Be, nawessu kampong. Kadai, apa je nangka na sibakku massikola mairo. Wattukku SMP. Mantap canriku lalo. Beh, ini beda mantanna si. Aja jolo merengi mantammu, iyanatu merengu sikampongmu topako. Iyanatu jolo mpatuju. Nanre tu matu api bolamu, tania itu mantammu lo baliko, nuremu, sikampongmu. Iya. Coba gare. Ada bala, ada bencana. Ni to jolo baliki ko tena sikampongngi. Ha? To laingnge to solo kampong melo molli, nappe melo molli mutelipongi, cappuni monri bolae. Sikampotta. Betul tidak? Iya, begitu caranya. Jadi Islam itu mengatur dengan begitu bagus, Bapak Ibu sekalian. Pada iko najo sipakkamase-mase, engka tu matu masalah muhadapi, ada bencana, yang membantu kamu adalah saudaramu sendiri, keluargamu sendiri. Monri apa tulangnge tu? Pemadangnge lagi mannassani ke passadian tu bantu ko, marobbo cappu pila pangka. Iya, karena jauh, banyak halangan. Iya. Iya mitu sikampongmu, namo tu kasi pantemi passerung, na cipo-cipokang, yang penting makkuragai. Iya. Pura tangkalinga kisana Nabi Ibrahim. Waktu natunu api. Pura? Ha? De? De panangka? Ha? Lupa-lupa ini. Apa yang terjadi, Pak? Podang apa kota mani wettu ya? Apa 15 ni mani. Pura gapi matu bisugan apunnia matu nampa kada harus tasene. Mabbani tatuli monro pidato. Apa ke kuruntu, Pak? Lo kepare-pare matassia. Iyaro masigi seddi mabbanni. Iyaro seddi mappidato pi ustaz-e. Anu apa karo leppe massempajang Isa? Jolo ka majenne. Be manoko-noko ro bapak e, ero jenne kang. Peh, apa muna napa iyaro ustaz ro? Pertama ni waktu dia pada maccurita. Kekuani ro. Pada deceng ro sappa, maja nyawana tau. Apa mabbanni ero seddi? Purani mabbang. Be, de pada paja ustaz tambai. Kau memang tokko na cai kita gue. Iya. Terakhir. Namoni tu cedde, iya ko melo mukki mattolong. Aja tatajangi megana, tatajagai megana, na de mutu gaga pole. Saya ingin kisahkan, apalagi masih dalam bulan Muharram, saya ingin kisahkan tentang Ibrahim alaihissalam. Magi ro pangulutta Ibrahim, wattunna Bapak Ibu sekalian, melo itunu api, dua tu olokolo engka tolong, Pak. Engka mengkhianat, engka tolong, engka menolong. Diga mengkhianat? Cicca. Nah, iya wettunna melo tunu Nabi Ibrahim, natunu api, Bapak Ibu sekalian. Iya ro ciccae, akakutui, apa pikir ciccae, napa di merajanna inne? Iya. Naburruleng ero apie. Kata, "Beh, siapa tahu nuro mate dak burrungi." Namallua ero api. Tapi naburrungi. Melo iko makku Nabi Ibrahim. Jadi cicca mabburrung. Pada kupikkiri, siapa miro anginna ro? Tapi melo ko makku Ibrahim, natuni api. Berarti maja akkalanna ciccae. Tapi engka manu-manu. Iyaro manu-manu kasi boe malalewai. Apa siapa tomi nabara manu-manu ko wai miro nasero-sero. Nabana pona bolokang. De to nulle padde api. Tapi deceng. Deceng mo nabawa. Iya. Siapa miro nabolo si de? De napadde api, Pak. Tapi deceng nabawa. Namoni cedde ko deceng mua. Insya Allah napabarakka Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko runtu ko cicca. Aja memang palawai, ko mulle memmunui. Iya. Apa itu ciccae, Pak? Bali memang ri agamae. Apa bena napancaji Puang Allah Ta'ala? Iya napancaji Puang Allah Ta'ala sebagai makhluk yang adil. De sana kada pancaji nappa kada dega guna engka toro gunanna ro. Tapi majai sipana. Apa yang engka cicca, Pak? Yang engka nuramu massumpajang, balla-ballami sujadammu. Tanangka jamban notu. Coba ko de matappa, lisu matu balata ballakang sujadang. Namo to de massumpajang saja balak, najambangi tu. Iya. Bahkan di hadis satu, hadis lain mengatakan bahwa siseng mubampa cicce na mate, 40 deceng narekko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu riwayat lagi mengatakan, gara-gara sippo Nabitta, gara-gara cicca. Makkali cobbu Nabitta laleng gua, Gua Hira nangka cicca moni. To nasoppai tomba, nakanna issina Nabitta. Iya ciccae, Pak. Mega cicca ri bolata, tanda-tanda berarti macarepe tu bolae. Jadi, itu Bapak Ibu sekalian. Namoni cedde moto anu maja, jangan. Namoni cedde ko deceng, silakan Bapak Ibu sekalian. Karena itu ada dalam agama. Jadi, ko engka tau ri lino Bapak Ibu sekalian, tuli melo sappa-sappa iya tu megae, belum tentu. Iya ko gurutta almarhum Kaliambo Dalle, maero ko napodakki, aga mi napoleng? Barakka'na, na. Agguru ko na, namuni cedde, tapi barakka'na. Iya tu kelebihanna gurutta tu, barakka'na tu, gurutta Ambo Dalle iya tu. Barakka'na. Tania ganna, apa namoto mega, iya ko de namabbarakka, de to namakkiguna. Tapi namoni cedde, ko mabbarakkai, insya Allah makkiguna tu Bapak Ibu sekalian. Saya kira sampai di sinilah karena waktu sudah masuk Bapak Ibu sekalian. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, tadampengeng maraja, iya ko engka dakku tasala, sebagai manusia biasa, de napaja tauwe Bapak Ibu sekalian siparingarrang-ngarrang untuk ritujunna decengnge, nasipakainga, naritujunna narekko engka ki maliu. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallah musta'an wal tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.